Nous allons passer tout de suite à la deuxième partie de cette cérémonie. Przejdziemy teraz do drugiej części tej ceremonii. Donc la clôture du troisième festival international de théâtre francophone pour étudiants czyli ceremonii zamknięcia trzeciej edycji Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Uniwersyteckich w języku francuskim. À nouveau, nous avons réuni le jury qui va maintenant s'exprimer sur la qualité des spectacles que nous avons eu l'occasion de voir pendant cette semaine. Na nowo zebraliśmy jury, które poprosiliśmy o to, żeby wyraziło swoją opinię na temat spektakli, które widzieliśmy tutaj w tym tygodniu. Et je vais demander à monsieur Émile Zézik de prononcer son avis et l'avis du jury sur le spectacle. Moi, je vais demander au jury, Stéphane et à Stanislas, de venir me rejoindre. Poproszę resztę jury o to, aby podeszło do nas tutaj na scenę. Stéphane Godefroy, Stanislas Coton. La première chose que je voulais souligner, pour ceux qui ont eu la chance de venir pour les trois concours et les trois présentations que vous avez faites, c'est le progrès extraordinaire qu'on peut constater chaque année. Vraiment, cette année, le niveau global de la compétition a été extrêmement élevé. Dla tych, którzy byli tutaj już z nami 3 lata z rzędu, bo są takie grupy, chcieliśmy powiedzieć, że stwierdziliśmy jedną rzecz, że przez te 3 lata ewolucja waszego poziomu była niesamowita, że co roku dokonywaliście coraz więcej pracy, żeby ten poziom podnosić. Et c'est tout aussi vrai pour la maîtrise du français que le jeu ou la mise en scène. I mówię tutaj i o poziomie znajomości języka francuskiego, ale również o tym, jak podeszliście do gry i do reżyserii. L'ensemble du jury tient à remercier Yann et Iris et Yann. Całe jury pragnie podziękować Janowi i Iris pour le travail qu'ils font pour ce concours. On souhaitait aussi remercier la direction du théâtre et les techniciens du théâtre. Chcieliśmy bardzo mocno podziękować dyrekcji teatru i technikom teatru, którzy są tutaj z nami. C'est un exercice très compliqué de changer de plateau à la vitesse où il faut le faire. Bardzo trudne jest zmieniać scenografię i sceny w tak szybkim tempie, w jakim oni to zrobili. Et puis comme il faut préserver l'avenir, il faut aussi remercier les sponsors et la ville. I jeżeli mamy myśleć jeszcze o przyszłości tego festiwalu, chcielibyśmy podziękować sponsorom i partnerom. On ne va pas plus attendre. Nous allons passer en revue chacun des spectacles. On va le faire assez vite. Et pour chacun d'entre eux, on va vous donner le ressenti positif, mais aussi éventuellement quelques critiques. I teraz przejdziemy przez wszystkie spektakle, które widzieliśmy, żeby dać nam nasze pozytywne, ale również negatywne odczucia, jeżeli chodzi o pracę. La première pièce que nous avons vue, l'histoire de l'homme, par l'atelier Biélorussie de Minsk. Pierwsza sztuka, jaką zobaczyliśmy, czyli Historia człowieka Paula Emont, przygotowana przez grupę z Białorusi. Ils sont pas dans la salle parce qu'ils sont déjà repartis. Nie ma ich z nami, bo musieli wyjechać. Simplement dire qu'on a beaucoup apprécié le rythme, la musicalité parfois, les claquettes, les choses comme ça, l'élocution, la clarté, la maîtrise de la langue. Chcieliśmy powiedzieć, że bardzo podobała nam się ich energia, to ich choreografia i również to, jak mówili w języku francuskim. Une très belle énergie, une expression chorégraphique, parfois même gymnique. Jest bardzo mocna, duża energia, ale również ich sprawność fizyczna, czasami wręcz nawet gimnastyczna. Et on a quelques réserves sur l'aboutissement de ce travail. On pense que c'est un travail qui nécessiterait d'être prolongé aujourd'hui. I mamy kilka wątpliwości na temat, czy ta praca była do końca, czy się do końca udało się doprowadzić do końca. My uważamy, że jednak
trochę jeszcze tego jest wymagane. Alors vous savez que c'est une troupe qui est venue en France l'année dernière. Cette année, nous allons leur offrir une trentaine d'ouvrages ou 35 ouvrages qui sont les ouvrages lauréats des Journées d'auteurs de Lyon. W zeszłym roku mieli tę szansę, że wygrali wyjazd do Francji. W tym roku chcieliśmy podziękować za ich pracę i otrzymają od takiego Stowarzyszenia Dni Autorów Lyonu selekcję sztuk teatralnych żyjących współczesnych autorów teatralnych. Bravo à vous. I brawo. La deuxième troupe que nous avons vue, c'est la troupe Féerie, qui nous vient d'Ukraine et qui a présenté Amour Chagrine d'Emmanuel Delapiane. Drugą grupą, jaką widzieliśmy, była grupa Feerii, która przyjechała z Ukrainy i zagrała sztukę Emmanuela Delapiane Amour Chagrine. Nous avons apprécié cette troupe importante, je crois que c'est la plus nombreuse que nous ayons vue, la belle prononciation, l'articulation, la qualité du jeu. Bardzo chcieliśmy podziękować tej grupie, która była chyba najliczniejszą grupą, która do nas przyjechała. Chcielibyśmy bardzo podziękować za ich zaangażowanie, za grę, za to, co robili na scenie. En résumé, un très beau travail collectif et homogène. Si on avait une critique à faire, et on va la faire, c'est que parfois ils étaient sans doute un peu trop sérieux. C'est-à-dire que je pense qu'ils ont besoin de se lâcher. Chcieliśmy bardzo pogratulować tej wspólnej pracy, jaką wykonaliście, jaką widzieliśmy na scenie, a jeżeli mamy jakąś krytykę i zaraz ją wyrazimy, to żebyście trochę więcej przyjemności i radości wzięli z gry na tej scenie i mniej takiej powagi w tym było. Un beau travail, un moment agréable. Ils vont recevoir un prix d'un certain nombre d'ouvrages qui sont publiés par ETC Caraïbes, qui va leur faire parvenir dans les semaines qui viennent un bon nombre d'ouvrages des Antilles et de l'Afrique. I w nagrodę dziękując im, chcielibyśmy ofiarować im selekcję różnych sztuk teatralnych, żyjących autorów, ale tym razem z Karaibów i z Afryki, czyli z tych oddalonych obszarów On frankofonii. va peut-être les faire venir s'ils sont présents. I zapraszamy ich. Voilà. Wyjechali, niestety. On garde les prix. Zatrzymamy nagrodę. La troisième production que nous avons vue, c'est La Monstre d'Emmanuel Delapiane. Trzecim spektaklem, jaki mieliśmy okazję zobaczyć, był Potwór Emmanuel Delapiane. Par la troupe Le Souffle Est de Tirana en Albanie. Zagraną przez grupę Le Souffle Est z Tirany w Albanii. On a apprécié un travail formidable de concentration, d'énergie de la part des deux comédiennes. Podobała nam się ta wspaniała praca, jeżeli chodzi o zaangażowanie, i pracę aktorską, jaką wykonały aktorki właśnie w tym spektaklu i koncentrację, jaką w tym wszystkim. Et quelque chose qui est difficile, mais grande écoute réciproque. Le jouer ensemble de ces deux comédiennes, cette complicité était assez étonnante. I co było naprawdę zaskakujące i piękne, to jak te dwie aktorki potrafiły grać razem ze sobą, jak współgrały, jak mocno była ta współpraca widoczna na scenie. La réserve, c'est probablement un peu la tenue sur la durée. C'est-à-dire qu'effectivement, compte tenu de la longueur de ce texte, l'intérêt retombait probablement un peu en fin de spectacle. Jedyna krytyka, na jaką możemy sobie pozwolić, to to, że nie udało wam się do końca wytrzymać w czasie tego skupienia i napięcia. Mamy takie wrażenie, że im dalej szłyście w tą długą sztukę, tym bardziej traciliście energię i to zaangażowanie. Alors, pour continuer à les faire travailler, abyście mogły kontynuować tę pracę, nous allons leur offrir un séjour au théâtre de l'Escabeau en France.
Abyście mogli kontynuować tę pracę, otrzymacie pobyt we Francji w teatrze Escabeau. Dyrektor tego teatru jest tutaj z nami. Venez s'il vous plaît. Brawo. Ne m'embrassez pas tout de suite, c'est pour faire le ménage, je vous rassure. Nie całujcie mnie od razu. Non, vous dire que de fait, comme vous l'a dit Émile, on avait trouvé le travail des comédiennes remarquable, et aussi remarquable parce qu'on avait un point de comparaison par rapport au travail qui avait été fait, sachant que Giovanna était la cheville ouvrière des deux spectacles, celui qui avait été présenté par l'Albanie l'année dernière, qui venait d'une autre université, et celui-ci. Et on voit ce qu'est, je pense, je parle souvent de l'exemplarité, c'est-à-dire comment ce que vous voyez. Qui c'est qui fait les oies? Ah mince, t'es là. Oui, mais pardon. Ryan, c'est tout. Właśnie, jeżeli chcemy tutaj o czymś nadmienić uwagę, to że grupa była tutaj w zeszłym roku i to jaki progres zrobili przez rok po tych wszystkich uwagach, które otrzymali od nas w zeszłym roku, jest tak niesamowity, że mimo iż mamy jakieś uwagi do ich pracy przy tym spektaklu, ta nagroda i ten wyjazd im się należy. Et c'est par les réserves, les points d'amélioration qu'a pu pointer Émile tout à l'heure, que j'ai proposé cette extension. C'est-à-dire que, de fait, il y a un travail de mise en scène à faire. Il y a un travail aussi de voir, par rapport à cette exigence qu'il y a là, comment on tient sur une durée, sur un travail. Donc, I biorąc pod uwagę te... Je te coupé, będę ci przerywać. I biorąc pod uwagę te słabe punkty, które wyłapaliśmy w waszym spektaklu, stwierdziliśmy, że zaprosimy nas do was, aby właśnie nad tymi słabymi punktami popracować praktycznie. Donc pour finir, il se trouve que le théâtre dont je m'occupe dispose de 3 compagnies, dont une compagnie qu'on appelle la jeune compagnie, qui est constituée de professionnels et d'amateurs. Et l'idée, c'est que j'encadre une masterclass, un atelier de travail de direction d'acteurs avec vous, ainsi qu'avec les comédiens de la jeune compagnie pendant voilà, un séjour de 5 jours, et puis qui me permettra aussi de boire et de goûter aux produits locaux. I jako że jestem dyrektorem teatru, w którym na stałe grają 3 różne zespoły teatralne, jest jeden zespół, który nazywamy młodym zespołem. To jest zespół złożony z amatorów i z profesjonalistów. I dla was właśnie wymieszamy was w tym zespole i takie masterclass przygotujemy właśnie, które pozwoli wam te słabe punkty wyeliminować. Czy pan Andrzej Labler? Czy mogę coś powiedzieć? En fait, je voulais dire, c'est pas seulement pour l'expérience qu'on a eue l'année dernière que voilà, on a fait des progrès, mais c'est aussi parce que on a travaillé, on a eu quand même un stage avec Iris qui nous a ouvert un peu les yeux sur la. C'était un stage court, mais quand même, c'est moi et Diana qui avons fait ce stage, donc c'était voilà, c'était quand même un entraînement à ce que après on a fait avec cette pièce, donc. Voilà, la pièce, elle n'était pas encore choisie, mais quand même, elle nous a donné pas mal d'idées, pas mal de choses. To, że wróciliśmy tutaj w tym roku, po roku przerwy, tak naprawdę w dużej mierze zawdzięczamy Iris, która przyjechała do nas do Albanii i prowadziła z nami warsztaty teatralne, które pomogły nam odkryć te wszystkie tajniki teatru, które mogliśmy wykorzystać tutaj w tej sztuce. Dzięki Iris. Restez avec nous sur le plateau. Zostańcie z nami na scenie. Ostatnia rzecz, jaką chciałabym powiedzieć, ale nie będę mówić do mikrofonu. Chcieliśmy bardzo podziękować autorce sztuki, którą zagraliśmy, która jest tutaj dzisiaj z nami i to właśnie dzięki niej w dużej mierze jesteśmy tutaj też dzisiaj. On va parler du 4e spectacle auquel on a assisté. Opowiemy wam teraz o 4. spektaklu. De mémoire d'estomac d'Antoinette Richner. Z pamięci żołądka Antoinette Richner.
par le groupe Pourquoi pas de Kharkov, Ukraine. Grupa Pourquoi pas z Charkowa z Ukrainy. Brawo! On a apprécié une prononciation excellente. On a apprécié un petit film vidéo absolument sympa d'animation. Podziwialiśmy bardzo waszą wymowę, jaką mieliście na scenie i nawet, tak śmiesznie to zabrzmi, ale ten filmik wideo, który tak pięknie stworzyliście. On a bien vu que les comédiens se faisaient plaisir. Zauważyliśmy bardzo dobrze, że aktorzy czerpali przyjemność z bycia na scenie. Et c'est peut-être un peu la critique, c'est-à-dire au point que de temps en temps ça devenait potache. Je ne sais pas comment tu vas traduire ça. Ale do tego stopnia, że tak sprawiliście sobie do tego stopnia przyjemność, że w pewnym sensie taki trochę burdel się na scenie robi. Voilà. Donc c'est une troupe qui a besoin encore de travailler. Macie jeszcze trochę potrzeby, żeby popracować nad tym. On va leur offrir une sélection d'ouvrages qui sont publiés par le Tarmac et on remercie Valérie Baron, la directrice, de nous avoir offert ce prix. Dlatego otrzymacie wybór różnych tekstów opublikowanych przez Le Tarmac, to jest międzynarodowa scena francuskojęzyczna, która publikuje autorów afrykańskich i otrzymacie właśnie od tej sceny nagrodę. Venez sur le plateau, zapraszamy was tutaj. Sixième proposition, la médaille de Marie-Thérèse Picard. Szósta propozycja, czyli spektakl La Médaille Marie-Thérèse Picard. Par la troupe Alliance qui venait d'Odessa, en Ukraine. Przez grupę Alliance, która przyjechała do nas z Odessy, z Ukrainy. Un point très positif sur des acteurs qui nous semblaient très courageux. C'était pas si facile de traiter la violence. Ils l'ont fait de façon très énergique. Bardzo podobała nam się gra aktorska i fakt, że sztuka mówiła o przemocy. I przemoc trudno jest zagrać i trudno jest oddać przemoc na scenie, a wy zrobiliście to w naprawdę fajny sposób. Ils l'ont fait en alternant avec bonheur des moments de violence et des moments de calme. Te momenty przemocy i momenty radości przeplatały się między sobą. On a découvert que la comédienne était en première année de français et en première année sur le plateau. Odkryliśmy, że aktorka, która grała w tej trudnej sztuce, od 8 miesięcy dopiero uczyła się języka francuskiego i pierwszy raz w życiu grała na scenie. On pense malgré tout qu'il y a encore du travail sur cette pièce-là, que c'est une pièce en devenir. C'est une pièce à travailler, mais le départ est excellent. Uważamy, że jeszcze jest trochę pracy wam zostało przy tym tekście, ale wydaje mi się, że dobrze tę pracę zaczęliście, wystarczy ją teraz tylko kontynuować. Cette compagnie va recevoir 30 à 35 ouvrages lauréats des Journées d'auteurs de Lyon. Grupa otrzyma od nas w prezencie od 35-40 sztuk laureatów właśnie konkursu Journée de Lyon des auteurs. Alexis. Parce que ça t'a renversé là. Bravo. Alors, il nous reste un. Septième proposition et dernière. Została nam teraz szósta propozycja.
Sixième proposition. 6. propozycja. Wcześniejsza była 5. Alors, on en a propozycją. oublié une, alors. Ah oui, c'était pas dans l'ordre, mais c'est vrai que l'ordre avait changé sur le... Zmieniliśmy w międzyczasie miejsce spektakli, dlatego zmieniliśmy. Donc, l'histoire de l'homme, Historia człowieka Palermo, de Paul Aymon, bien sûr, par la troupe Flèche, qui nous vient d'Ukraine. sztuka została zagrana przez grupę Flash, która przyjechała do nas z Ukrainy. On a vraiment apprécié la scénographie. Bardzo podobała nam się scenografia. Souvenez-vous, Saint-Pierre apparaissant derrière Przypominacie cette sobie arbre świętego clair. Piotra, który pojawiał się bardzo wysoko nad ziemią. On a apprécié les costumes, les Podobały nam się perruques, kostiumy, peruki, la musique. muzyka. On a apprécié de vrais silences. Prawdziwa cisza, jaka czasami panowała na Difficile. scenie, która jest bardzo trudna do odtworzenia. Une grande cohérence dramaturgique. Enfin, on a bien aimé quoi. On sentait une troupe. Wszystko było spójne dramaturgicznie i bardzo nam się podobało. Czuliśmy tą obecność grupy na scenie. Une qualité de jeu comédien fabuleuse. Wspaniała gra On aktorska. va s'arrêter là parce que I zatrzymamy się tutaj, żeby daleko nie wymieniać. donc c'est une compagnie qui va être invitée en France à participer au Festival international de théâtre amateur contemporain de Châtillon-sur-Chalaronne. I grupa otrzymała od nas zaproszenie do Francji do udziału w Międzynarodowym Festiwalu Teatru Amatorskiego. Brawo! Alors c'est dans un an, c'est-à-dire que c'est un an et quelques jours, vous serez invité, mais on rentrera dans les détails avec vous. Za rok za rok odbywa się ten festiwal, więc na pewno otrzymacie wcześniej zaproszenia na przyjazd. Brawo! Et il nous en reste une. Została nam ostatnia grupa. Lettre à l'humanité de José Pilla. Listy do ludzkości autorstwa José Pilla. Troupe La Voix Humaine d'Erevan en Arménie. Grupa, która nazywa się Głos Ludzkości Republik z Armenii, z Republiki Armenii. On a trouvé deux comédiennes formidables. Tant pour l'adresse au public que pour l'émotion qu'elles nous ont fait partager sur un certain nombre de ces scènes. Uważamy, że dwie aktorki, które występowały, były wspaniałe, zarówno w tym, jakie były na scenie i jak mówiły do publiczności. C'était très touchant, très émouvant, et on sentait que la troupe avait envie de nous dire quelque chose. To było bardzo wzruszające, bardzo silne i czuliśmy, że grupa chciała nam coś naprawdę przekazać. En tout cas, José Plia a été admirablement servi, et pour un auteur, c'est quand même l'aboutissement de son travail. Naprawdę José Pilla jako autor w waszej reżyserii spektaklu był naprawdę oddaliście niesamowity honor i prezent i to jest chyba najważniejsze dla autora. Donc, c'est une troupe qui va recevoir un très beau prix également, puisque Fidar va les inviter à Avignon, dans l'ordre, et ils vont passer quelques jours au Festival de l'Escabeau. Vous allez nous raconter tout ça. I grupa otrzyma od festiwalu Escabeau i od teatru Gilgamesz 2 pobyty we Francji na obydwu festiwalach. Brawo! Avec mon ami Fida, Z moim przyjacielem Fidą on a
proposé de faire un prix 2 en 1. Zaproponowaliśmy zrobić taką nagrodę 2 w 1. Dans le théâtre que je dirige, en toute fin de saison 2017, c'est-à-dire toute fin juin ou début juillet, vous serez invité à jouer dans le théâtre, à donner une représentation Na dans koniec ce théâtre. sezonu 2016-17 zaproszę Was, czyli na sam koniec czerwca, abyście przyjechali zagrać w moim teatrze ten spektakl. Et dans la foulée, vous partirez chez FIDA, en Avignon, il va vous expliquer. Potem wyjedziecie do Avignonu, do teatru Fidy. L'idée, en fait, c'est quelque chose que moi j'ai vécu. J'ai été invité par la France quand j'étais débutant, enfin acteur débutant ou un artiste, et c'est quelque chose qui a changé ma vie. Donc l'idée étant de dire c'est un prix qui pourrait complètement servir à une partie ou à cette troupe pour potentiellement ouvrir des horizons. Et donc c'est un séjour professionnel à Avignon pendant le festival avec des spectacles, notamment le spectacle de la Cour d'honneur dans le Inn et d'autres spectacles dans le Inn, dans l'Offre, et des rencontres professionnelles pendant la durée de ce jour pendant le festival 2017. I przyjedziecie do mnie do Avignonu na festiwal w 2017 roku. Dlatego bardzo zależało mi, żebyście dostali właśnie ode mnie tę nagrodę, bo ja, kiedy byłem początkującym debiutantem, właśnie zostałem wysłany do Avignonu na taki pobyt i to całkowicie zmieniło moje dalsze życie i chciałbym, żeby wasze życie też tak się w taki piękny sposób zmieniło. Je voudrais ajouter une chose pour étayer la raison de ce prix. Luc Tartare, tout à l'heure, parlait aux lycéens de l'engagement. L'engagement qui est fondamental, qui est sine qua non sur un plateau. On vient ici pour dire quelque chose. Les comédiennes ont servi l'écriture de José Plia en montrant l'engagement. L'autre chose qui est importante, c'est que doit se suppléer à l'écriture de l'auteur l'écriture du plateau, l'écriture de la scène. C'est aussi ce qu'on a voulu souligner dans le travail qui a été fait sur l'histoire de l'homme. Prenez vraiment, encore une fois, quand on parle d'exemplarité, c'est peut-être la première vertu de ces journées, c'est vraiment de défendre ces deux Je peux pas traduire. C'est vrai, c'est Ouais, je peux pas. Pardon. Nie mogę tego przetłumaczyć. Je remonte avant. Après, non. Luc Tartare powiedział do naszych grup licealnych, że zaangażowanie, że to, co nam się podobało w naszej pracy, to było to zaangażowanie, jakie włożyliście w to wszystko. I tutaj odniosę się też do spektaklu właśnie grupy z Armenii. Widzieliśmy to zaangażowanie, ogromne zaangażowanie, które trwało tyle miesięcy pracy, wymagało i to zaangażowanie, które pokazuje, jak bardzo zależy Wam na tym, żeby iść dalej w tej sztuce, żeby działać i tak naprawdę było to coś niesamowitego. Je pas traduit, j'ai un temps. Tu veux dire encore quelque chose? Comme vous savez, on n'est pas les seuls à organiser ce festival. On mentionne toujours Yann et Iris, mais il y a tellement de personnes qui ont participé dans ce festival et je voudrais les remercier. D'abord, je voudrais remercier Iris. Je voudrais... Pardon. Oui, je vais prendre la parole si tu permets. Merci. Wezmę, zabiorę ci mikrofon, jeżeli pozwolisz. Mais tu vas reprendre juste après, de toute façon. Oui, du coup, ce festival, le 3e festival international de théâtre francophone pour étudiants et le 2e festival national de théâtre francophone pour lycéens, ont été organisés par nous, mais aussi il a été sacrément servi par les bénévoles. Et je voudrais les remercier parce que sans vous, franchement, on ne serait pas sortis. Donc merci. Levez-vous, Agatha, Anita, Paulina qui est venue aujourd'hui, Carolina, venez ici. Et franchement, c'était le cœur du festival. Sans elle, le festival n'aurait pas fonctionné. Oczywiście my zorganizowaliśmy całość festiwalu, ale nasze wolontariuszki, które były tutaj z nami 24 godziny na dobę, były jakby sercem tego festiwalu. Une autre chose importante qu'on n'a pas souligné à la cérémonie d'ouverture, c'est qu'il y avait une personne pendant le festival qui a fait des photographies. Et cette personne-là, c'est Natalia. Elle est là. Voilà.
Elle a fait toutes les photos. Elle a fait les photos de tous les festivals. Donc merci Natalia. Elle a joué dans la troupe lycéenne. Voilà, merci. Chcieliśmy bardzo podziękować Natalii, bo nie wiem, czy widzieliście, jedna osoba biegała z aparatem przez cały tydzień festiwalu i robiła zdjęcia wszystkim spektaklom, które to zdjęcia otrzymacie i która grała dla nas dzisiaj w sztuce. Natalia Gruszka, wielkie brawa dla nas. Dla mnie. Alors je voudrais dire un mot aux troupes étudiantes. Vous avez tous reçu quelque chose, que ce soit des séjours ou des livres, etc. Mais le plus important, c'est que vous étiez là, en fait, pendant le festival, rencontrer les auteurs, rencontrer les gens, vous rencontrer entre vous, etc. Donc ça, c'était très très important pour nous. De montrer aussi votre travail, bien sûr, artistique, ça c'est évident, mais surtout de vous voir, vous, faire... vous avez fait certainement des milliers de kilomètres pour venir ici, donc nous en sommes vraiment très reconnaissants. Voilà, merci beaucoup. Chciałem powiedzieć, że każda z Was, z Waszych grup coś dzisiaj od nas otrzymała, czy to były pobyty, czy to były nagrody książkowe, ale najważniejsze, że przybyliście tutaj te tysiące kilometrów, aby być tutaj dzisiaj z nami i z autorami, i z publicznością i bardzo Wam za to serdecznie dziękujemy. Et comme l'a souligné Émile au début, depuis 3 ans que ce festival existe, il y a des troupes qui sont venues la première année, qui ont énormément progressé, qui sont revenus cette année et qui ont fait un bond énorme. Donc pour ceux qui n'ont pas forcément reçu grand-chose, revenez la saison prochaine, je suis sûre que vous allez présenter quelque chose de mieux. Ou pareil, mais vraiment, n'hésitez pas à revenir et à vous représenter à un nouvel appel à candidature pour le prochain festival. I tak jak podkreślił to Emil, i myślę, że to też dla naszych licealistów będzie bardzo ważne, je pense que je vais adresser la même chose au lycée. Niektóre grupy przyjeżdżały tutaj do nas od kilku lat i widzimy, jak bardzo rozwijają się w tej sztuce, zgłaszając się co roku do nas na festiwal. Zarówno wy, nasi drodzy licealiści, rozwijajcie się i w przyszłym roku też przyjedźcie do nas. Pokażcie nam, co się zmieniło przez ten rok i pokażcie to nam na scenie. Zachęcamy Was. Festiwal będzie kontynuować i będzie kontynuowany. Chcielibyśmy, żebyście tutaj z nami byli. Ja chciałbym z mojej strony, moi de mon côté, j'aimerais remercier aussi les autres personnes qu'on n'a pas vues sur le plateau, mais qui étaient avec nous. Ja chciałbym podziękować też innym osobom, które były z nami, a których nie było widać tutaj na scenie. Chciałbym podziękować Karolowi, chciałbym podziękować Dominikowi, Joannie, którzy zajmowali się festiwalem. Dominik, Joanna. Chciałbym niezmiernie mocno podziękować naszym aktorom z grupy szkoły